En este bosque, no todo es lo que parece. Aquí, las sombras caminan junto a ti. Se dice que una figura oscura aparece al anochecer. Es alta, imponente, y su mirada parece atravesarte. Los más valientes intentaron seguirla, pero el bosque cambió. Los árboles se cerraron, los sonidos se apagaron, y el silencio se volvió ensordecedor. Nadie sabe qué es, solo que nunca viene sola. Si escuchas su eco, significa que ya te encontró. Te atreverás a descubrir lo que quiere.